Turang ras senina kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, guna bagesi pengangkanta kerna bahan PJJ-nta si pemena tahun enda. I jenda kami pe mereken piga-piga ide pikiren-pikiren si banci nampati kita guna ngangkaisa. Si perdiateken lebe bahanta i bas PJJ-nta minggu enda, ibuat i bas Kitab Kejadin, bindu 2, ayat 1 seh ayat 8. Ogeken kami katana bagenda. Bage me, enggo dung ijadiken Dibata kerina si nasa lit. I bas wari si pepituken enggo idungi Dibata dahinNa. Ipasu-pasuNa wari si pepituken, iserapkenNa jadi sada wari si badia, erkiteken i bas wari e enggo dung kerina si ijadikenNa, janah ngadi Ia. Bage me turi-turinna kerna kejadin si nasa lit enda. Sanga Dibata njadiken kerina si nasa lit, langa lit kai pe turah i doni, langa lit benih ersuli, erkiteken langa ipesusur Dibata udan, janah langa lit ise pe ngusahai taneh e. Tapi mulai me turah ulu lau i bas taneh, janah e me erbahanca maka enggo litap kerina taneh e ibahanna. Ibuat Tuhan Dibata sitik abu taneh, ijadikenNa jelma. IembuskenNa kesah kegeluhen ku bas igungna. E maka mulai me jelma ndai nggeluh. Kenca bage ibahan Tuhan Dibata sada peken i Eden, arah timur, janah i je me itamakenNa manusia si enggo ijadikenNa e. Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, i bas paksa enda, iakap kami, temanta enda e me bagi kai si ituriken i bas buku bimbingenta, enda fokusna e me guna mengevaluasi kai si enggo silakoken i bas tahun 2022 si lepas. Janah aminna gia enggo sitadingken tahun 2022, ula ka kita lupa sasarenna ndai tetap nge nggeluh i bas kita. Erkiteken kreatif merawat lingkungan, e sepanjang tahun dibutuhkan. Karena e me tugas ras tanggung jawabta selaku manusia. Jadi tetap ngingetkensa, maka aminna gia kita enggo bengket ku bas sasaren si mbaru, sasaren si dekah tetap denga nge jadi tanggung jawabta. E maka, sope si bengketi ku bas bahan enda, iakap kami pe perlu ka nge kita erlajar, gelah ula kari salah pengertinta. Tempa-tempa adina si perdiateken Kejadin 1 ras 2, niakap dua cerita kerna Dibata nepa doni. Nah, si enda kuakap perlu iperjelas man banta, maka situhuna rikutken pengajaren-pengajaren si bereken, maka Kejadin 1 labo bertentangan ras Kejadin 2. Jadi Kejadin 1 ia turi-turin Dibata nepa doni, manusia jadi puncak penciptaan atau manusia menjadi akhir dari penciptaan. Tapi adina Kejadin 2, dia enggak naik ceritanya, dia bundar. Jadi manusia menjadi pusat penciptaan. Bage kira-kira. Jadi labo lit si bertentangan, tapi saling melengkapi turi-turinna sada ras si debanna. E maka adina fokus kita ku bas tema, janah adi aku secara pribadi, tema enda me jadi siletku atau jadi pisau untuk membedah teks enda. Jadi, artina tema enda me jadi dasar i bas kita ngangkai kerna teks enda. Jadi adi tema i bas berngi enda ngatakenca maka Dibata nempa manusia guna ngusahai doni. Jadi aku bagi dua saja. Bagi dua pengajaren si dat aku. Si pertama, Dibata nempa manusia. Nah, kekelengen Tuhan, Dibata nempa manusia, situhuna ada di ayat 7 ya, ayat 7. Perban ndai pusat dari penciptaan itu adalah manusia. Jadi diawali oleh ketika Tuhan mengambil sedikit abu tanah, maka ibentukna jadi manusia, maka iembuskenna kesah kegeluhen. Jadi iembuskenna kesah kegeluhen si maksud jenda, dah kam enggo pasti iembusken itu dari mulut, kesah yang keluar dari mulut Allah, masuk ke hidung abu taneh si enggo ibentuk jadi jelma ndai, si erbahanca ia nggeluh. Berarti menurut pengertinku, maka kesah si lit i bas Dibata, kesah e ka me si bengket ku bas kula manusia. Jadi, manusia betul-betul memang memiliki nafas ilahi, walaupun kulanya terbuat dari abu tanah. Nah, dengan begitu, maka pengertinku manusia itu memiliki nilai yang ilahi. Adi i bas Kejadin 1 ikataken segambar ras manusia, segambar ras Dibata. Oke, segambar ras Dibata. Jadi, segambar ras Dibata adalah memiliki, dalam tanda petik, keilahian dalam dirinya. Walaupun dia berasal dari yang fana, tapi dia memiliki keilahian. Ada kuasa bagela. Itu tidak boleh dipungkiri. Tidak boleh dipungkiri. Maka walaupun kita sebagai manusia, jangan selalu aku me manusia denga, kita me manusia denga, rusur jadi alasenta untuk meningkatkan kualitas diri. Gitu. Jangan lupa bahwa nafas yang ada pada kita ini adalah nafas yang datang dari Tuhan. Nafas Tuhan. Bage. Janah e me si erbahanca kita nggeluh, kesah Dibata ndai erbahanca kita nggeluh gitu. Jadi kita punya nilai atau punya kuasa, punya kekuatan, punya yang ilahi dalam hidup kita. Bage kira-kira. Jadi manusia itepa Dibata, buatan tangan Tuhan, menunjukkan kualitas kita. Gitu, menunjukkan kualitas kita. Erkiteken si e, maka adi sinen si perdiateken ayat 1 seh ayat 4a, di situ kan Allah sudah mbadiaken wari si pepituken. Itu berarti bahwa semua yang Dia ciptakan dari hari pertama sampai hari keenam itu sudah disempurnakan dan sudah dikuduskan oleh Tuhan. Itu penting kita pahami. Jadi, situhuna manusia e itepa Dibata untuk menjaga semua ciptaan yang memiliki kekudusan itu. Ai, bage. Maka kesahna nge si iberekenna man banta. Si kupahami, si pemena. Maka si peduaken, guna ngusahai doni. Nah, itu menurut aku diangkat dari ayat 8. Memang labo la lit bas kata-kata e, adi kata-kata ngusahai doni kal, situhuna ayat 15 baru ada ya, ayat 15. Tapi dengan kata, itamakenna manusia si enggo ijadikenna i Taman Eden, dia punya nilai teologis, kekelengen Tuhan. Kenapa saya bilang teologis? Jadi bagenda, piga-piga memang adi sibaca buku, Taman Eden enda lit pengertin ia Firdaus, ada yang mengartikan taman raja. Banyak ya, artinya pengertian-pengertian yang diberitakan di pengajaran. Tapi i bas piga-piga ahli, Eden e i bas senat-senat, piga-piga tulisan itu diidentikkan dengan Bit Adini, Bit Adini yang disebut i bas sumber-sumber sejarah arah Asyur nari. Dan Bit Adini enda, ia adalah satu daerah si letakna sebelah menyebelah ras Sungai Eprat. Berarti situhuna, labo semuluk-muluk cerita si begi kita bahwa Taman Eden itu surga atau bagaimana. Jadi nina para ahli enda, situhuna Taman Eden itu adalah sepotong tanah subur atau sejenis oase, oase di tengah-tengah padang gurun. Jadi oase di tengah padang gurun, itu yang saya bilang tadi bermakna teologis. I bas oase padang gurun enda me manusia itempatken. Jadi maksudna bagenda, ada kam i bas turi-turi pustaka enda pe enggo katakenna bahwa setelah lewat Taman Eden ada empat sungai. Adi bas melewati Taman Eden ada satu sungai besar, kan begitu. Jadi artina bahwa dari Eden itulah sumber kehidupan ke seluruh dunia ini. Itu artina. Jadi manusia ditempatkan di Taman Eden adalah di sumber kehidupan itu, supaya manusia itu menjaga dan mengalirkannya ke seluruh dunia. Dibata yakin untuk manusia yang menjaga Taman Eden itu. Karena dia sumber kehidupan itu. Di situ manusia ditempatkan. Bage kira-kira kekelengen Tuhan. I je manusia itempatken i Taman Eden e. Apa rencana Tuhan? Apa rencana Tuhan? Ia sudah pasti menjaga ulu kegeluhen, yaitu tinepa si deban, supaya semuanya dapat kehidupan dat kegeluhen, gitu kira-kira. Jadi memang itu tanggung jawab. Janah kenapa di oase itu kita ditempatkan? Berarti memang Tuhan mau supaya kita tidak kekurangan. Gelah lit gegehta guna pekena-kena. Pekena-kena sakrina si lit sekelewetta. Bage kira-kira. Jadi kita ditempatkan di Taman Eden itu. Bage kekelengen Tuhan. Maka, alu bage enggo dat kita bahwa Dibata menempatkan manusia i bas Taman Eden e, gelah terjaga ya, gelah terjaga Taman Eden enda. Bagem kita genduari. La kurang kai pe kita. Kerina banci lit. Arah kesah kegeluhen si ibereken Dibata man banta. Manusia menjadi cerdas, manusia menjadi pintar, manusia pencipta yang ada di bumi ini dengan kemajuan teknologi dan segala macam. Supaya apa? Supaya tersalur kehidupan ke sekelilingna. Kecerdasan, kepintaran, kebijaksanaan, dan rasa tanggung jawab untuk meng-keep atau menjaga ulu kegeluhen si ipercayaken Dibata man manusia, e mendasari kita kreatif merawat lingkungan. Kreatif merawat lingkungan bage. E dasarna kecerdasan manusia dan rasa tanggung jawab, menerima tanggung jawab sang ilahi, erkiteken kita itempatken pada posisi penentu kegeluhen bas dunia enda. E namia. E ngkap ningen e makana adi manusia cerdas, me akapndu tergantung bersihna ukurna menjaga kehidupan ini. Bisa juga dia cerdas memusnahkan, bisa juga dia cerdas memelihara. Tapi sekalenda singetkenna, manusia cerdas ngusahai doni enda, melindungi dan memelihara, memajukan dan memberi manfaat maksimal. E tetap jadi fokus kegeluhenta. E tetap si evaluasi. Karena kehidupan tidak berakhir di kehidupan kita. Ada kehidupan setelah kita. Untuk itu kita harus menjaga lewat enda nai, lit denga kegeluhen man sekelewetta. Karena kita kreatif, kreatif merawat lingkungan. Em harapenna arah bahan PJJ-nta i bas wari enda. Tuhan si masu-masu persiapenta, gelah radu ras kita ngelai. Sitik-sitik ambil bagian, akhirnya bisa terkumpul menjadi sempurna. Janah ku, Tuhan si masu-masu. Bujur.